الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وفقها في الدين يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل لنا أمورنا، واشرح لنا صدورنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مسلمين يا رب العالمين. وبعد. Дуниялалда тӀад ругел гӀалимзабазул гӀадат буго, хасго хӀадисалъул жо цӀалулеб мехалда, гьаб хӀадисул мусалсал рагӀизабулебха. Ал-хӀадисул мусалсал бил аввалия абула гъолда. Шайхасдасан тӀоцебе рагӀараб хӀадисха. ХӀадисур рахӀматил абула. ГурхӀелалъул хӀадис. Щай гъоб рагӀизабиялъе гӀилла буго гурхӀел букӀине. Хасго жакъа къоялда жанибха нилъее гьеб гурхӀел, рокьи къваригӀун буго кутакалда. Гьеб нилъгӀан гьелде хӀажатал чагӀи ратиларо. Бокьарав гӀалимасухъе гӀалим вачӀаниги, тӀалиб вачӀаниги батӀалъи гьечӀо, хӀадисул мусалсал рагӀизабула. КӀияздаго гьоркьоб гурхӀел букӀине. Гъодин цебеса цебеги къагӀида буго, гьанже дица нужеда рагӀизабун, нужецаги рагӀизабун. Гьагъадин бачӀине буго гьеб жоха, гӀалайгьиссалам аварагасдаса бахъараб жакъа къоялде щвезегӀан. Лъилниги ишкал бугеб, цониги чи тӀад кӀалъазе ихтияр бугеб, гьединаб жоги гуро гьебха. Гьедин ижазаги кьун. Гьанже гьелъул баракатха, гьел гӀалимзабаз абула, доб санадалъул авал, ахир кӀо букӀананиха, авал багъарулила, ахир багъарулила долъулха. Гьанже гьадаб хурхен букӀуна аварагасда гӀалайгьиссаламасдаха. Мисалалъе, нилъер тӀарикъаталъул бугоха цепочка гьечӀищха, силсила. Цо гӀелмуялъулги букӀуна доб. ГӀелмабазул батӀи-батӀиял гӀулумазул хӀадисалъулги букӀуна доб. Гьанже гьел хӀадисада гьоркьосанги хасаб хӀадис ккола хӀадисур рахӀма. ТӀаса-масаго толеб жо гуреб, гӀалимзабаз кутакалда хъван букӀуна, пуланав гӀалимчиясила пуланав гӀалимчиясда рагӀизабун бугила хӀадисур рахӀма. Цо кӀудияб жо гӀадинха. Нилъее цо кӀиго-лъабго рагӀиха, гьанже гъолъул баракат буго хъалиб. Баракат. Хвасарлъарасила нагагь хвасарлъулей гьечӀесул квер кквезе букӀинила, гьаб силсилалда ругел чагӀазулха. Гъобго силсилалда нилъги лъидал рукӀуна гъолда хурхунха. Гьанже батӀи-батӀияб хӀеж-гӀумраялъул заманалда гӀемерал гӀалимзабаз, алхӀамдулиллагь, гьездасан гьеб хӀадисул мусалсал рагӀизе щвана дигиха. Гьанже дица гьеб хӀадисул мусалсал нужедаги рагӀизабизе бокьун буго, нужер изнулдалъунха, нужеца лъикӀил абуралъул баракаталъе букӀине нилъее киназегоха. بسم الله الرحمن الرحيم. أروي حديث الرحمة المسلسل بالأولية. Дагьмакъа магӀна гьабилаха цебеса цебе, ол цепочкалде щвезегӀанха дица гьаб хӀадисул мусалсал бицуна. سماعا عن شيوخي الكرام. Дир хириял шайихзабаздасан рагӀун. Шайихзабил аму халаб хӀадисалъул шайх вуго. БатӀаго гӀелму гъоздасан кӀудияб, гьанже моцӀаца лъагӀалабаз гъоздаса цӀаличӀонигиха. فمنهم العلامة المسند المفتي الشافعي في مكة المكرمة السيد الحسين قاسم البحر في بيته في مكة المكرمة سنة 1445 الهجرية. Маккаялда вугев кӀудияв шафигӀиязул муфти вуго гьав чиха, херав, тату хварав херав чи вуго. 47-абилеб цепочка рахас буго аварагас гӀалайгьиссаламасул наслуялъул чи вугев чиха. ГӀемераб чиясда цеги цӀаларо. Гьасул цо хаслъи буго, дов Сайид МухӀаммад ГӀалавил абул чи хьватилаха нужедаха, кӀудияв мухӀаддисул хӀарамайни шарифайни абулеха, гъосул инсул нахъе хутӀарав мутагӀил вуго гьав чиха. Гъосул эмен ГӀалавиясул нахъе хутӀарав мутагӀил вуго. والشيخ المؤرخ المسند السيد أبو عمار محمد علي يماني المكي حين التقيت به في بيت السيد العلامة أحمد الرقيمي الحسيني في مكة المكرمة سنة 45 الهجرية. Гьев кӀудияв гӀалимчи вуго, Маккаялда вугев, дуниялго мукӀурав чи вуго. والشيخ العلامة علي بن العلامة المسند فقيه الدنيا أحمد جابر جبران في بيته في مكة المكرمة سنة 1445 الهجرية. والشيخ العلامة علي ابن العلامة المسند فقيه الدنيا أحمد جابر جبران في مكة المكرمة سنة 1445 الهجرية. والشيخ العلامة المسند محمد بن أبي بكر الحبشي في بيته في مكة المكرمة سنة 1446 الهجرية. Гьав МухӀаммад ибн Аби Бакрин ал-ХӀибшил, амма гьавги кӀудияв гӀалимчи вуго, гъовго Саид ГӀалавиясул тилмиз вуго гьавха. Гьазул буго, гъол Саид МухӀаммад ГӀалавиясдаги гьазул умумуца гӀелму малъарал, хӀарамалда жаниб кидаго кӀудиял гӀалимзаби, къулатал рукӀарал чагӀи руго гьал. Гьазул нилъер Дагъистаналъул гӀалимзабазулгун гьоркьолъиги букӀун буго, хъварал кагъталги руго, цӀакъ кутакалда хӀеренал, гӀадамазул хӀажат тӀубалел кӀудиял гӀалимзаби руго гьавги гьасул вацалги. Гьединго, والشيخ أحمد بن أحمد الأحمدي اليمني المكي حين التقيت به قرب المسجد الحرام تحت الأبراج سنة 1445 الهجرية، والشيخ خالد التركستاني المكي في بيته في مكة المكرمة سنة 1445 الهجرية، والشيخ المسند علي بن محمد بن محمود الحسني الحنفي السامرائي حين التقيت به في المدينة المنورة أمام القبة الخضراء على صاحبها أفضل الصلاة وأتم التسليم. والشيخ العلامة الدكتور المهدي بن محمد الحرازي، أستاذ في جامعة أم القرى وكلية الحرم المكي الشريف، في شقته في مكة المكرمة سنة 1440 الهجرية، وغيرهم من المشايخ الكرام رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، وهو أول حديث سمعته أنا الفقير منهم. Гьаздасан тӀоцебе рагӀараб хӀадис буго дида гьаб хӀадисул рахӀмаха. Гьанже гьав киназулго иснадги силсилаги бицун хӀал кӀоларо, гьаб гӀемераб, батӀи-батӀияб гӀемераб жо буго гьанибха. Гьаб хварал заманги, гьанже рикьалабиги гъол иснадалъулха цоясул иснад бицун телин тецаниха, аш-шейх МухӀаммад ибн Аби Бакрин ал-ХӀибшиясул. Щайгурелъул гьесул иснадалъул чанго хаслъи буго. Гьес гьаб хӀадис бицунеб буго ГӀабдуллагь бин Сиддикъин ал-Гъумариясдасан. КӀудияв гӀалимчи вуго гьав Маккаялда, цӀакъ кӀудияв гӀалимчи вуго. Дуниялалъулго муснидги вуго гьав. Гьединго гьевго муснидуд-дунья абулеха, ал-ГӀаллама МухӀаммад Ясин бин ГӀиса ал-Фаданиясдасанги бицунеб буго гьаб хӀадис, жиндирго эмен ал-Къази Абу Бакр бин АхӀмад ал-ХӀибшиясдасанги бицунеб буго. Гьанже гьесул гьеб лъабабго иснад бачӀунаха щола Закария ал-Ансариясде, хадув Ибну ХӀажар ал-ГӀаскъаланиясде, гьанисан баракаталъе букӀине гьав ГӀабдуллагь бин Сиддикъин Гъумариясул иснад цӀалилан лъецаха. أرويه, дица абицунел абулеб гьаб хӀадисха шейх МухӀаммад ибн Аби Бакрин ал-ХӀибшияс, أولية حقيقية عن السيد عبد الله بن صديق الغماري، وهو أول حديث سمعته منه. ТӀоцебе гъосдасан рагӀараб хӀадис бугил гьав. Гьав гьитӀинав чи кӀиго сон барщи бесалго эбелги хунха, инсуца чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабахъе вачун вукӀуна. ХӀатта гъос абулеб буго ГӀумар ХӀамдан ал-МахӀрасил, ал-МахӀрисиги абулаха, кӀудияв Маккаялда вукӀарав хӀадисалъул гӀалимчи вуго, гъосги гӀилмуялъул ижаза гьабун букӀана жинди гьитӀинав чиясеха. Гьаб хӀадисул рахӀмат гъосдасан рагӀичӀила жиндаха, жинда эбги лъаларила, жибго гъосдасан рагӀараблъиха. Жиндир вац цо дагьав кӀудияв вукӀун, гъосда рагӀани гъоркьиса хун гъосул вацха. Жинда гьаб хӀадисул рахӀмат хутӀизегӀан цогидал гӀулумазе ижаза гьабун бугила гьитӀинав чиясеха, кӀиго сон барав чиясе, жиндиги инсугиха ГӀумар ХӀамдан ал-МахӀрасияс, кӀудияв гӀалимчи ва Маккаялда вукӀарав гӀалламат хӀадисалъул, хӀадис гӀилмалъулха. حدثنا بهاء الدين أبو النصر القاوقجي وهو أول، حدثنا أبو المحاسن القاوقجي وهو أول، حدثنا محمد عابد السندي وهو أول، حدثنا عبد الرحمن بن سليمان الأهدل وهو أول، حدثنا أمر الله بن عبد الخالق المزجاجي وهو أول، حدثنا الشمس محمد بن أحمد بن محمد بن عقيل المكي وهو أول، عن شهاب الدين أحمد بن محمد البنا المصري المشهور بابن عبد الغني وهو أول، عن العلامة محمد بن عبد العزيز الزيادي وهو أول، عن أبي الخير بن عموس الرشيدي وهو أول، عن الشيخ شيخ الإسلام زكريا الأنصاري وهو أول، عن الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني وهو أول، عن أبي الفضل عبد الرحيم بن الحسين الكردي العراقي الأثري وهو أول، عن أبي الفتح صدر الدين محمد بن محمد بن إبراهيم الميدوني وهو أول، حدثنا النجيب أبو الفرج عبد اللطيف بن عبد المنعم الحراني وهو أول، حدثنا الحافظ أبو الفرج عبد الرحمن بن علي الجوزي وهو أول، حدثنا أبو سعيد إسماعيل بن أبي صالح المؤذن النيسابوري وهو أول، حدثني والدي أبو صالح أحمد بن عبد الملك المؤذن النيسابوري وهو أول، حدثني أبو طاهر محمد بن محمد بن محمش الزيادي وهو أول، حدثنا أبو حامد أحمد بن محمد بن يحيى بن بلال البزاز وهو أول، حدثنا عبد الرحمن بن بشر بن الحكم العبدي النيسابوري وهو أول، قال حدثني سفيان بن عيينة وهو أول، وإليه ينتهي التسلسل بالأولية. Гьале гьасда лъугӀун ккола, гьасде щун лъугӀун ккола аввалияталдалъун бугеб тасалсул. Гьанже гьас дальше бицунев вуго: عن عمرو بن دينار، عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص، عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما. Эменги васги кӀиявгоха. ГӀабдуллагь ибну ГӀамр ибнул ГӀас. ГӀабдуллагьги асхӀаб, эсул эмен ГӀамргиха, رضي الله عنهما، قال, ас абулеб буго гьав ГӀабдуллагьица, رضي الله عنه: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن. ГурхӀулезда гурхӀелалъе гӀорхъи гьечӀев, гурхӀел цӀакъав Аллагь гурхӀулила, تبارك وتعالى амуги букӀун цо-цо бакӀалаха. ارحموا من في الأرض, ракьалда ругезда нуж гурхӀайила. ГурхӀел букӀине ккола чиясул. Къиямасеб къо чӀезегӀан гурхӀелалда тӀад чӀезабизе ккола. ارحموا من في الأرض, нуж ракьалда ругезда гурхӀайила. ГӀадамазда гуребха, цохӀо бугебщинаб жоялда, тушманасдаги гурхӀизе ккола чиха. Махлукъаталда гурхӀизе ккола. Гьанже мискинзабада гурхӀизе ккола. Аллагьас, Расулас абулаинда, мискинзаби рокьи кьейила жиндил амху ризкъилъун, дугӀа буго Расул динавха, лъаниг бачӀине батила гъоб. ХӀайваназда гурхӀизе ккола, хӀутӀ-хъумуралда гурхӀизе ккола. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى. Ани تبارك وتعالى гьечӀоха. ارحموا من في الأرض. Ман абулеб жо, гӀемерисеб гӀакъилалъе букӀун гьаб букӀунарищха? Гьанже ма гъайру гӀакъил гурищ? ГӀаксалда букӀуна гьаб къалил дагьха, надиран букӀуна ман гурищха? Гъайру гӀакъилалъе, гьанже ма гӀакъилалъеги букӀуна къанагӀат. ارحموا من في الأرض يرحمكم, яги يرحمكم من في السماوات. من في السماء. Гьанже тӀад вугев Аллагь нужеда гурхӀилила. Дица нужеда хӀадис рагӀи заманаха, дица гьалъул ижаза нужее кьолеги буго, нужеца къабул гьабунин абизе бегьула. Аллагьас гьаб гурхӀелалда тӀад чӀезабизе тӀокӀаб мурад гьечӀо алъулха. ТӀокӀаб мурад гьечӀо гурхӀел букӀине. Метер щиб жо ккананигиха, гьав диналъул вацасда дица гурхӀел гьабизе. Гъос дитӀаги гьабизе. Гьелъ гьемахалда бусураби гьадин, гьадин хутӀула бусурабиха. ГурхӀизе ккола. Гьединго гьадинабго хӀадис буго, нилъеца, иншаллагь, ахирисеб дарсиде рагӀизабила гъоб, хӀадисул махӀабба. Цо гьитӀинаб жо бицине гьелъул, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, абулеб бугоха асхӀабасда, радияллагьу тагӀала гӀангьу, жинди мун вокьу, «إني أحبك» амуха. «إني أحبك». Хадуги бугоха хӀадис, тӀокӀаб гӀемер жо бицинаро, гьагъадин жакъа гьагъаб хӀадис, гьоркьоса санадги унха, Как будто, فكأن النبي صلى الله عليه وسلم قال لنا: إني أحبك يا محمد، يا علي، يا عبد الرحمن. Гурищха? Гьагъа магӀна бачӀуна гъолъулха. Гьеб рокьи, гурхӀел, кӀиябго цадахъ букӀине кколеб жо. Аллагьас нилъер ризкъилъ гьабегиха гьеб. Гьанже الشمائل المحمدية. Саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул тӀабигӀатал гьанже нилъеда лъазе ккола умматалда. Нилъеца гьитӀинаб жо цӀализе батила жакъа, гӀемераб жоялъе заман гӀезе батиларо. Гьеб шамаилазул пайда, гьанже гьев авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда хурхун, дуниялалда тӀад ругел бусурбаби гурезги кафурзабазги гьарурал цӀех-рехал, гьарурал хъвай-хъвагӀаял, гьанже гьезул хӀакъалъулъ дагьаб-макъаб жо бицинчӀого бегьуларо, гьанже гьелдаго цадахъ цо чара гьечӀеб жо ал-Имаму Тирмизиясул нилъеца бицина. Оги лъазе ккола нилъеда. Гьединго гьаб Аш-Шамаилул МухӀаммади, гьалда тӀад хъварал шурухӀал, гьанже хӀавашиял, гьалъул гьарурал назмаби, мухтасаратал гьал къокъамо, гьелъул хӀакъалъулъ дагьаб-макъаб жо бицин нилъецаха. Гьанже гъов Адгьам ал-ГӀасимил абулев цо кӀудияв гӀалимчи вуго, гӀолохъанав кодакалда гъваридго лъай бугев чиха, нуж гӀенеккун ватила гъозухъ. Гъосухъ гъос абулеб буго, гьанже гьелдаго релълъараб жо гьаниги буго, цо мукъаддималхъан цо тӀехьалъулха. Нужеца пикру гьабейила абулеб буго гъосха, хӀасил бицунеб гъос бицун жоялъулха, гьаб дуниял бижаралдаса нахъеха. Гьанже анбияал-русулал абилароха нилъеца, гьаб ракьалда тӀад гӀалайгьиссалам авараг гурогоха, цо гьабунщинаб жо я бахъулеб буго чиясул цо видеоалъха нахъасан, яги хъвалеб буго гъов чиясулха. Обществоялда гьоркьоги, хъизаналда аскӀоги, ццин бахъараб мехалдаги, гьанже даран-базар гьабулеб мехалдаги, гъазават гьабулеб мехалдаги, киналго умуразулъ, ишазулъ гьаб жиндир канщинаб жо хъвайилаги амуха, хъвалеб жоги сахаб гурого гьечӀев, нечезе кколарев. Гьанже гӀадамаз мекъа бербалагьи гьабуларев, мекъа къимат кьоларев цониги чи вугищила гӀалайгьиссалам авараг гурогоха. ХӀакъикъаталда. Мисалалъе, бокьарав чи халабеха цо тӀаде, цо бокьарав цо къваригӀел рагӀи абула нилъецаха. Гьанже бокьараб цо букӀунаха, халваталда жо бугеб мехалда букӀуна, цо нечезе кколеб жоха. Нилъ гуриги бокьарав чиясул букӀун жо бугоха. Гьанже гьал шамаилазул хӀакъалъулъ бицананиха, гӀемерал тӀахьал хъвана шамаилазул. Гьезие гӀурхъи гьечӀил абулеб буго. ГьедигӀанги гӀемерал хъванила гьел. Гьезул бищунго тӀад бугеб, бетӀералда бугеб гӀадина тӀехь бугила, аслулъун рикӀкӀунеб Аш-Шифа лил Къади ГӀияди бугеб гъоб тӀехьха, лъикӀа тӀехь буго, гъобги абулеб буго гӀалимзабаз. Гьанже гьав Тирмизиясул Аш-Шамаилул МухӀаммадия, гьалъие цӀакъ кӀудияб хъулухъ гьабун буго гӀалимзабаз. Хъулухъ гьабун буго шурухӀал гьарун тӀад. Гьалда тӀад гьарурал шурухӀазул бицанани, гӀага-шагарго, гьалда тӀад гьабун буго 23-гӀанасеб шархӀ. Магърибалъул гӀалимзабаз 18 шархӀ гьабун буго гьелда тӀад. Гьале гьаб тӀехь буго гӀицӀаб Аш-ШурухӀул Магърибия гӀала китаби Шамаилин Набавия, амма дица гьаниб телан нужго балагьизе букӀинеха. Магърибалъул гӀалимзабаз гьалда тӀад гьабурал шурухӀазул, гьел цӀаралги хъван руго, тӀабагӀалда ругел гьечӀелги ратила гьалха, кьабарал кьабичӀелха, махтӀутӀаталъун хутӀаралги ратила. Гьанже гьел шурухӀаздасан нилъер ани Дагъистаналда цебе хӀалтӀизабулеб букӀараб шархӀлъун бугоха Бажуриясул шархӀалда цебегиха, Ибну ХӀажарасул шархӀ буго, Ашрафул Васаилил амуха. Къарахъа МухӀаммад айцӀигаб шархӀ хӀалтӀизабулеб букӀун буго. Дагъистаналда жакъагиха библиотекабазда махтӀутӀаталда кьоги гьеб шархӀ батулеб буго, чанго батана дидаги гьеб. ХӀатта дида ракӀалда буго Кудалиб цо Гъазигъумихьас ГӀабдурахӀман квералъ хъвараб шархӀ батун букӀана. Ва Сайид Жамалуддин Гъазигъумухъасул васасха ГӀабдурахӀман квералъ хъвараб Ашрафул Васаил букӀана гъобаха. Гьанже гьелда тӀад гьарурал, гьелъул гьарурал мухтасаратал руго, 18, 12 цо-цо бакӀалда бихьизабулеб гьаб Аш-Шамаилул МухӀаммадиялъул мухтасарха, гьанже ГӀабдул-Мажид Аш-Шарнуби, Асул лъикӀаб мухтасар буго, бичулиги буго гьебха, гьелда хъвара шархӀги буго. Гьединго Шаркъавиясул, ГӀабдуллагь Шаркъавиясул буго лъикӀаб мухтасар кодакала. Гьанже гъоб гьаб цӀаланиги гъолъул жинди-жиндир хаслъи буго. Цо-цо гьаниб камиллъичӀого бугеб, шархӀалда камиллъичӀого бугеб жо гъоба буго, баян гьамун гӀатӀидго бицунха, тӀаде гъоркье жо бицунги буго. Гъобги къваригӀунеб жо буго. Ва мухтасараталги хажинца гьаб мутӀаввал цӀаланил амуха цо гьедин гӀей гьабуларо, гъобги къваригӀуна гьаб бичӀчӀизе ккананиха. Гьединго гьаб шамаилалда жанир ругел руватал, гьал хӀадисал рицунел чагӀазул, гьазулги буго, анлъуниги тӀехь буго гьеб руватазул, цо дихъ рокъоги буго гьебха. ГӀицӀцӀаб руватазе тӀаде кӀвар кьурабха, гъозул таражималги, гьанже гъоза хурхаращина жоги бицарав, анлъуниги батӀияб тасниф гьабун буго гьелда сверухъгиха. Гьанже гьединго нилъеда лъазе кколеб жо шамаилал, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул шамаилал нилъеца цӀализе, цӀалулел ругоха, гъоздасан пайда. Щиб кьезе бугеб шамаилал цӀалиялъ нилъее, нилъее гурел цогидазегиха, гьанже жакъа, мисалалъе, Рамазан моцӀалъ, гьединго гӀалайгьиссалам авараг гьавураб моцӀалъ, гьел шамаилал дуниялалда тӀадго цӀалула. Гьел шамаилазул ижазаби хъвалел гьелъул, гьанже хӀалкъаби гьарун, дуниялалъул батӀи-батӀиял бокӀнаса гӀалимзаби ракӀарунха, хасго Мисралдаса цӀалулеб букӀуна гьеб тӀехьха. Гьанже нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталдаха, нилъеца цӀалулел жоялдасан пайда щиб щвезе бугеб нилъер шамаилалдасан. Гьаб НафхӀул ГӀарфи Шази фи шархӀи Шамаили Тирмизи абураб тӀехь буго, кӀиго томалъул буго, кӀудияб тӀехь буго гьеб. Гьав современникас хъвараб тӀехьги буго, мугӀасир вуго оха. Дида лъалеб бакӀалъе мугӀасир вуго. Гьагъас анкьгониги пайда бихьизабулеб буго, цоги-цогидал тӀахьаздаги буго гьабха. Мисалалъе, Юсуф Набгьаниясги цо ункъо-щугониги пайда бицун буго. ГӀатӀидго гьас бихьизабулеб буго анкьго пайда гьеб шамаилал цӀалиялдасан чиясе щолеб. ТӀоцебесеб. من خلال الاطلاع على شمائله المجيدة وخصاله الحميدة ندرك أنه رسول الله صلى الله عليه وسلم حقا وصدقا. Гьал шамаилазде раккиялда гьоркьоб тӀадегӀаналха, гьанже гьесул лъикӀал берцинал реццарал тӀабигӀатазде балагьиялдасан нилъеда лъала гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀакъав авараг, Аллагьасул расул вукӀин. فهذه الأخلاق العلية لا يمكن أن يتصف بها إلا نبي. Гьал тӀадегӀанал сифатаздалъун сифат кквезе рес букӀунаро хӀакъикъаталда Аллагьасул расулас гурого. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم абулевха. ХӀакълъунго мунилаха, МухӀаммад, тӀадегӀанал тӀабигӀатазда вугев гуйил амуха Аллагьу ТагӀалас абулеб буго, гьагъал тӀабигӀатал бокьарав чиясе рукӀин бегьула. Нилъеда лъазе буго тӀоцебесеб иргалда жанибха, гьанже гьагъав унго-унгояв Аллагьасул наби, расул вукӀинха гъов. КӀиабилеб, نبينا صلى الله عليه وسلم أسوة للعالمين وقدوة لهم في العقيدة والعبادة. Нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кколаха гӀаламалъего нахъвилълъунев, гьезул имамлъун вугев авараг вугоха, гӀакъидалда жаниги вуго, гӀибадаталъулъги вуго, والأخلاق, гьединго тӀабигӀатазулъги. كما قال الله تعالى, абураб гӀадин, بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Гьанже хӀакълъунго нужее бугилаха Аллагьасул Расуласулъ усватун хӀасана буго, لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Лъабабизе абулеб бугоха, في دراسة شمائله عليه الصلاة والسلام عون على فهم كتاب الله تعالى. Гьаб шамаилал лъазариялъулъ, гьалъул гьаб цӀалиялъулъ бугоха Аллагьасул калам Къуръан бичӀчӀиялъе кумек. ХӀакъикъаталда, чӀахӀиял гӀалимзабаз абулеб буго, БутӀиясул лекциялда буго, буго дица бицарав Адгьам ГӀасимиясул, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул гӀумру лъайчӀого, шамаилал лъайчӀого, ричӀчӀизе рес гьечӀел аятал. Мисалалъе, цо тӀехьги тафсирги цӀалун гьалейила бичӀчӀулел ругел аби гуриха. Мисалалъе, тафсирадаса бичӀчӀанаха дуда гъоб. Дуда сират лъайчӀого гьаб бичӀчӀизе рес гьечӀеб. Гьединал аятал руго Къуръаналда жаниб, гьелъ Аллагьасул калам Къуръан бичӀчӀиялъе кумеклъунги ккола, шамаилалги гьединго гӀалайгьиссалам аварагасул сиратгиха. ودراستها سبب في تعظيم محبته، ومحبته طريق لمحبة الله تعالى. Гьанже гьединго гьел шамаилазул дарс гьабун, гьел цӀали, гьел лъазариха сабаб буго, гьанже авараг вокьиялъе. Гьанже тӀадегӀанаб куцалдаха авараг вокьи кӀодо гьабиялъе, кӀудияб куцалда авараг вокьиялъе. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вокьи кколаха Аллагьу ТагӀала вокьиялъеги, гьелде бугеб нух буго гьебха. قال الله تعالى، بسم الله، قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله абулеб буго. Хадубги дица гьабги гьаниб тела, нужецаго балагьихъалде къокъа къагӀидал жан гьаниб тӀахьазул списокалги руго, гьанже гьалда хъанщинаб жо буго гьаниб нужго балагьиялдеха. دراسة الشمائل, гьаб буго щуабилеб пайда, باب من أبواب الخير, лъиялъул бабаздасан баб кколила гьеб, لأن العمل بهذه الشمائل والاتصاف بها ونشرها وترويجها بين الناس فيه خدمة عظيمة له صلى الله عليه وسلم. Гьаб буго гьал шамаилазда гӀамал гьаби, гьаздалъун сифат кквей, гьединго гьал тӀиритӀизари, хьвадизари гӀадамазда гьоркьоб, гьеб бугоха гӀалайгьиссалам аварагасе гьабулеб кӀудияблъун бугеб хъулухъ буго гьеб. Анлъабилеги: في دراستها معرفة نعمة الله على عباده. Гьазул дирасат гьабун гьал цӀалиялда жани, гьазул дарс гьабиялда жани буго Аллагьасул нигӀмат лъай, халкъалъе, лагъзадерие бугеб нигӀмат лъай, بأن أرسل فيهم هذا النبي الكريم والرسول العظيم صاحب الشمائل المنيفة والأوصاف الشريفة، فهو نعمة مهداة буго эб, гьеб бугоха Аллагьасул рахъалдасан бугеб нигӀмат буго гьеб, ومنة مسداة буго, أنقذنا الله به من ظلمات الجهل والضلال إلى أنوار السنة والهدى ومن الشقاوة الأبدية إلى السعادة السرمدية. Анкьабилебги буго, وفي دراسة شمائله الكريمة تعليم للمنهج السليم في الدعوة إلى الله على بينة وبصيرة. Гьаб буго кутакалда кӀвар бугеб жоха. Гьаз авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул шамаилазул дирасат гьабиялда жаниб буго, гьанже битӀараб нух малъи дагӀваталъулъ, في الدعوة إلى الله تعالى. Гьанже хӀакъикъаталда чиясдасан дагӀват лъугьин-лъугьунгутӀи, дагӀваталда жаниб кколеб мукъсанлъи, камиллъи букӀуна, гьаб кигӀан къадаралъ гьасда гӀалайгьиссалам аварагасул гӀумру лъалеб бугеб, гьанже гьелда жаниб кигӀанасеб къадаралъул гъосул мукъсанлъи бугеб гъолде балагьун. Гьагъаб нухдасан ине ккола. Жакъа, мисалалъе, кигӀан гӀемерал мусташрикъуналги, муфаккируналги, гьанже гъарбалъул чагӀигиха, кигӀан тӀад хӀалтӀананигиха, гьанже цо нух бихьизабизе, жакъа асламаб нух бугил амуха, гьал тӀаса лъикӀаб нух чиясда батизе рес гьечӀо. Мисал, нилъеца цӀалулел тӀахьал ругоха, мисал, гӀадамазда гьоркьоб кин рукӀа-рахъине кколел, гьанже кин хьвадизе кколел, амма гьечӀищха, мисалалъе, капурзабаз хъварал тӀахьал руго. Дуе гъоб щай? Гьале гӀалайгьиссалам аварагасул гӀумру, гьалдаса босе пайда. ГьалтӀаса лъикӀабищ гъоб бугеб? Гьанже Шамил имамасги Гъази МухӀаммад имамасги абулего, къаддасаллагьу сиррагьума, гьаб гъазават байбихьилалде цебе, гьаб «Инсанул гӀуюн», гьаб дида хъван батараб жо гуро, гьаб бицун цебес цебе бачӀараб жо буго абха. «Инсанул гӀуюн» букӀанила СагӀидул ГьаракӀуниясул, гъос кӀиясго хъванила гьагъаб тӀехьха, переписатги гьамуна жидеего, гьанже переписатги гьаму, гьагъалдасан хӀалтӀанил абулего гъоха. Гьев СагӀдил ГьаракӀуниясул хӀакъикъаталда гьеб «Инсанул гӀуюн», «Ас-Сиратул ХӀалабия» абулеб жоха букӀанил, амма дида батана, гьесуласа копировать гьабураб нусха бугоан. Гъосул хатӀаласа хъварабха, дица дие копия гьамукӀана гьелъулха, гьесул букӀун буго гьебха. Жеги АхӀулгохӀдагиха имам Шамилихъ букӀанил абулего «Инсанул гӀуюн». Гъос квер кьабгӀайна тӀехьалда тӀадха, щив капурчиясул кодавидайил мун ккелайилик амуха. Гьедин хъвалев Къарахъа МухӀаммад ТӀарица гъоба хутӀунги букӀана гъосул, гъоркь хутӀун букӀана гъоб, цадахъ босун букӀунха, АхӀулгохӀда хутӀанила гъосул гъоб, хадуб Аллагьас гъосухъе нахъвуссинабуна гъоб тӀехьил амуги хъвалеб буго гъос. Аллагьу агӀлам. Гьединаб гьезги бихьулеб ишха кӀвар кьун буго гьев аварагасул гӀалайгьиссаламасул гӀумруялда тӀаде. Гъоб заманалъ гьаниб Дагъистаналда букӀараб жоха. Гьаниб гӀемерал тӀахьалги щолеб, гьанже жакъа гӀадин тӀахьалги, ресги бугеб заман гурелъул гъоб букӀараб. Гъолдасан гъол хӀалтӀун руго. Доб дарс тӀолеб мехалда, гьанже гьаниб бицина, гьецо КъулечӀнус кӀудиясда абулан, кидаго дир васила дуца, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасулги хулафаазулги гӀумру кутакалда лъикӀ лъазабейила. Гъо, гьал гӀадамазда цейила жиндихъа хӀалтӀун бажарулароанила, абулан гъо Мубаракасха, гъоб аварагасул гӀалайгьиссаламасул гӀумру жинда лъалеб букӀинчӀан, гъосда кутакалда лъикӀ лъалан гъобха, аварагасул гӀумруха. Гьанже чанго нуха абуна гъос гъоб. Муфтилъун хӀалтӀулеб мехалда, гъо гӀадамазда гьоркьойил абулеб жо, гъосул гӀадамазда цей, гьал гӀадамазда гьоркьо хӀалтӀулеб мехалда, хӀалтӀун бажарулароан жиндихъа букӀине кколеб къагӀидалда жанибха, гъоб гӀумру гӀалайгьиссалам аварагасул лъалеб букӀинчӀан. Гьелъ нилъер, нилъ нахъвилълъунеха ал-мукътада бигьи, ан-намузаж, гьанже усва нилъер вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, авараг нилъерха, нилъер тӀокӀаб жо къваригӀунаро. Гьединго мекъи бичӀчӀизе бегьулароха гьесул нухдасан арал асхӀабзабигиха, гьанже гьезда хадур рачӀарал табигӀуналги, табигӀу табигӀиналги, имамзабиги, къиямасеб къо чӀезегӀан агьлу-суннати вал жамагӀаталъул гӀакъида бацӀцӀадал гӀалимзабигиха. Гьеб буго нилъер гӀалайгьиссалам аварагасда нахъвилълъиналдасан бугеб мурад. ГӀакъидаги нилъер гьезда бичӀчӀараб къагӀидалъ букӀуна, шаригӀатги гьедин букӀуна, тӀарикъатги гьебго къагӀидалъ букӀинарищха? Гьелъ нилъеда гьале гьал пайда базе гӀоло, нужгоги балагьеха ракӀалда чӀезе, цо нужее хъвай-хъвагӀай гьабизе бегьула, нужеца заметкаби гьаризе бегьула. Къокъаб къагӀидалда жан дица цӀакъ тӀаса-масаго къокъ бицана гьаб, цо лъай-хъвай гьабизе букӀинеха, гӀалайгьиссалату вассалам аварагасул шамаилал лъаялдасан нилъее щвезе ругел пайдаби. Мисалалъе, цо жо кидаго цӀалулеб бугеб мехалда чиясха, къойил цӀа гъоб жо асар гьабула гъолъ, бидулъ гьаналъ бессула чиясда гъоб жо. Нужеца хал гьабеха, бищунго нужее лъил тӀабигӀатал бокьилел нужедаго жанир рукӀине. Дие, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул тӀабигӀатал ракьинеха. Гьанже гьелъ буго нилъеца гьаб шамаилазде кӀвар кьезе кколебги. Гьанже аш-шамаил абулеб жо, гьаниб цогиги бицинчӀого данде кколаро, бицине ккола, шамаилазул тӀехь исламияб тарих кӀинусилъе бахиналдего уже хъван букӀана. أول من ألف في الشمائل هو أبو البختري وهب بن وهب الأسدي القرشي المتوفى سنة 200 للهجرة، ألف كتابا سماه صفة النبي صلى الله عليه وسلم. КӀинусабилеб соналъ хварав чи вуго хав Абул Бахтари, Вагьб ибн Вагьб. Гьас гьале гьаб тӀехь хъван буго, Сифатун Наби саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аму. Гьаниб тӀахьазда ратула гъов Къаффалу Шашиясулги жо тӀехь буго шамаилазул, гъо гьалдасанги росарал жал ругила гъваржанил ам хъвалеб буго гъосха. Гьасда хадув, وألف بعده أبو الحسن علي بن محمد المدائني المتوفى سنة 234 للهجرة، سماه صفة أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم абураб тӀехь хъван буго гьасги. Гьелъ 250-лъе, 234-абилеб, кӀинусида гъоркьехун гьел саназго шамаилазул тӀахьал хъван рукӀана. Аш-шамаил абулеб жо щибха кколеб? Аш-шамаил абулеб жо ккола аш-шамаилул мухӀаммадия. الشمائل هي في الأصل الأخلاق والطبائع. МагӀна гьеб буго гьелъулха. الأخلاق والطبائع. قال في القاموس. Къамус, лъил къамус гьаб? Лъида лъалеб? Нилъер буха Ал-Къамусул МухӀитӀ гурищха? Гъоле гъоб ккола Ал-Къамус абураб мехалда. Къамус абулеб жо буго, словарь абулеб жо, Ал-Къамус абураб мехалда ккола Ал-Къамусул МухӀитӀ. Файруз Абадиясул. الشمال الطبع والجمع شمائل. Шамаилалъул муфрад ккана нилъер щиб жо? Аш-шимал. الشمال شمائل. وقال في لسان العرب абуна مفردها شمال بكسر الشين. Абулеб гьанибха шималун бугила муфрад, жамгӀ кколаха шамаил гьалъул. Гьаниб къокъаб жо бицун, гьалда хурхараб, ламукъ жо бицун гьалтӀа толеб буго, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. Аллагьасул салам лъеги. Гьанже салаталдаса батӀа гьаби салам, гъодин карагьатаб букӀин, букӀунгутӀи, щай, кин, бахӀс буго гьаниб гьабун, нужеца цӀале гьаниб гъоркьаха. Гьаб хӀашия, гьаб шархӀалда хъван буго. Гьаб нусхаялда цадахъ буго Ал-Мавагьибул Ладунийя гӀала Шамаилил МухӀаммадийя лил имамил факъигь Ибрагьим бин МухӀаммад ал-Бажури аш-ШафигӀи. Гьасул шархӀ буго гьанибха, МухӀаммад ГӀаввамаца гьабураб хӀалтӀиги буго гьалда цебе тахӀкъикъ батаниги гъоркьа тӀаса хъвараб жо. Гьаб цӀакъ лъикӀаб нусхаги буго. Дарул Юср, Дарул Мингьаж. Гьез къватӀи кьамунги буго гьаб тӀехьа. وسلام, Аллагьасул салам лъеги, على عباده الذين اصطفى, жиндир лагъзадерида, الذين اصطفى, жинца жал тӀаса рищаралъун ругел. أي اصطفاهم. قال الشيخ, шайхас абуна. الحافظ أبو عيسى محمد بن عيسى بن ثورة الترمذيас. Ал-ХӀафиз абулеб жо щибха кколеб? أحد مراتب خمسة لأهل الحديث. ХӀадисалъул даражабазул, агьлул хӀадисалъул даражабазул щуго даража буго, эзул цо ккола Ал-ХӀафиз. أولها الطالب وهو المبتدئ، ثم المحدث وهو من تحمل روايته واعتنى بدرايته, дица гъоркьан цӀалулеб буго, ثم الحافظ وهو من حفظ 100,000 حديث متنا وإسنادا. Матнугун, иснадгун цадахъ чан хӀадис лъалеб буго гьасда? 100 000 хӀадис лъалев чи. Бигьа бичӀчӀарав чи вугищ гьев? 100 000 хӀадис лъайха чиясда. ГӀицӀал хӀадисал гуриха, санад лъай цӀакъ захӀматаб жо буго. Гъолъул тӀурукъалги, гьанже гъогущинав чиясул цӀарги, хвараб заманги. ثم الحجة, цинги хӀужжа. وهو من حفظ 300,000 حديث. Щив нилъеда лъалев машгьурав хӀужжа? ХӀужжатул Ислам ал-Имаму ал-Гъазали. Балагьеха, وهو من حفظ 300,000 حديث, 300 000 хӀадисха. Гьебго санадан ва матнанха гьабги. ثم الحاكم، وهو من أحاط بجميع الأحاديث, киналниги хӀадисазда сверунлъун, кинабго хӀадис лъалев чи вуго гьав. Гьанже гьав кколевха чамабилеб даражалъул чи кколевги гьав? Лъабабилеха. Абу ГӀиса, кунья буго гьаб. Абу ГӀисалда хурхунги гьаниб гъоркьа эцина лъикӀа-лъикӀаб шурухӀалги баяналги руго. МухӀаммад ибну ГӀиса бни Савра. ЦӀар щиб ккара асда? МухӀаммад. Ат-Тирмизи. Гьанже гьалъулги цӀалулел къагӀид батӀи-батӀияб буго. Лъабго лугъат бугила гьалъул. Цо-цо кӀвар бугел жал рицинеха, хутӀараб тараб жоялде нужго балагье. Гьанже хӀадисалъул нилъеца кинабго жо бицина, гьасул таржамалда хурхараб жо гьаниб нужецаго балагьеха, бицун хӀалкӀоларо, 10 тӀамачги буго гьесул таржамалъул гьанибха, гӀемераб баян хъван, цо чара гьечӀеб къокъа жал рицина. كسر التاء والميم وهو الأشهر. Нилъеца цӀалухъ гьедин цӀалулищха ат-Тирмизи. وضمهما ат-Турмузи. Гьеб цо кӀалалдеги бачӀунареб гӀадин жо буго ат-Турмузи абиха. وهو ما يقوله المتقنون وأهل المعرفة. Гьез абула ат-Турмузи амуха. وفتح التاء وكسر الميم гьебги буго. Тармизи. Гьединги бугоха. Тирмиз ккола Узбекистаналъул шагьар. Узбекистаналъул шагьар ккола. Гьавуна ал-Имаму Тирмизи 209-абилеб соналъ, гьижрияб тарихалъул 209-абилеб соналъ, гьев бецав чи вукӀанил абунги буго, хадуб бецлъанил абулебги буго, гьанже кӀиго-лъабго гӀаги рагӀи буго гьелъул хӀакъалъулъ. Гьев Тирмизалда хунги вуго гьев инусиялда 79 абилеб соналъ, 70 сон бан буго гӀумруялъул ал-Имаму Тирмизияс, радияллагьу гӀангьу, гьесул гӀемерал шуюхал руго, бищун машгьурав шейх гьесул ккола ал-Имамул Бухари, радияллагьу гӀангьу. Гьесул тилмиз вуго гьев. Гьединго гьаниса цебе бицун букӀунаро валха, гъов МухӀаммад агъа, амма тӀубан цӀар ракӀалде бачӀун гьечӀо, шамаилаз тӀад хӀалтӀарав чи вуго. Гъос хъвалеб буго, гьас ал-Имамул Бухариясдасанги босанила гьасила хъвалеб буго. Ал-Имамул Бухариясдасанги, ал-Имам Муслимидасаги босанила гьас, Тирмизияс. Гьединго гьав дандчӀванила Абу Давудгунги, гъосдасанги бицараб хӀадис буго гьасулха. Абу Давудгунги дандчӀванила гьав. 70 сон гӀумруялъулги бан, гьенив Тирмизиялда хунги вуго, гьасул гьале гьаб тӀехь бугоха Аш-Шамаилул МухӀаммадия, цогиги буго, щиб тӀехь бугеб? Сунану Тирмизиги буго гьасулха. Гьеб Сунану Тирмизи рокъов бугев чийил абулев вуго, чӀаго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рокъов вугев гӀадин вукӀунин абулеб буго гӀалимзабаз. ГьедигӀанги кӀвар бугеб тӀехь бугила гьеб. Гьанже тӀоцебесеб баб. باب ما جاء في خلق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Аварагасул халкъ, Аллагьасул Расуласул рижиялъул хӀакъалъулъ бачӀараб жо. Ай, ахлакъал, тӀабигӀатал гуриха, черх, лага-черх кинаб гъосул букӀараб, халалъи-къокълъи, кьер, гьанже рас. Гьелъул хӀакъалъулъ бицараб баб буго. أخبرنا أبو رجاء قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن أنس بن مالك أنه سمعه يقول, гьесда рагӀанилаха, Анас асхӀабасда, гъосда рагӀанила Анас, гьав РабигӀат ибну Аби ГӀабдиррахӀманида жинца абулев: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Аллагьасул Расул вукӀанила, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв Расул вукӀанила, ليس بالطويل البائن, цӀакъго халатав гьечӀелъул. Цо-цо чагӀаз абула, чӀалгӀаде халатил аму. РагӀарищ нужеда абулеб? ЧӀалгӀаде халатила. Халатав чи вукӀинчӀила гъоха. ولا بالقصير, къокъавги вукӀинчӀила. Гьанже цӀакъго халатавги, гӀарабазул букӀун, كل طويل أحمق ил абула. Гьанже, Аллагьу агӀламха. Ай, цо-цояги рукӀун ратила. ЦӀакъго къокълъиги мукъсанлъи гьечӀищха? ЦӀакъго халалъиги цо, цӀакъго беццилгӀан жо гьечӀо. ولا بالأبيض الأمهق. Цо хъахӀав вукӀинчӀила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьав кутакалда хъахӀавха. ЦӀакъго хъахӀав вукӀинчӀила. ولا بالآدم, гьединго цӀакъго чӀегӀер кӀубавги вукӀинчӀила. ولا بالجعد القطط, цӀакъго рас кӀурагӀаравги вукӀинчӀо. ولا بالسبط, рас битӀаравги вукӀинчӀо. КӀуригӀиялдаги битӀиялдаги гьоркьоб бугеб гӀадинаб букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рас. بعثه الله تعالى على رأس 40 سنة. Аллагьас гьев авараглъун витӀанилаха 40 соналъул байбихьуда. ГӀалаялъул фи магӀна гьабуна рекъараб бугил абулеб буго. فأقام بمكة 10 سنين, Маккаялда чӀанила гьев 10 соналъ, халкъ ахӀулелъунха Аллагьасул диналде, وبالمدينة 10 سنين, гьединго Мадинаялдаги 10 соналъ, وتوفاه الله على رأس 60 سنة, Аллагьас эвги хвезавунилаха 60 соналъул началалда, бетӀералда, وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء, эсул бетӀералдаги магжитлъги букӀинчӀила 20 хъахӀаб рас. Гьанже гьаб хъахӀаб расазул хъвалеб буго гьанибха, чӀужугӀаданалъе руччабазе бищун бокьулай жо букӀунила седина чиясулха. Гьеб хӀалбихьун лъалеб жо буго гьеб. Мисалалъе, хъахӀачи вугила, цо выбор бугеб мехалдаха, цо гӀаданалъул хъахӀачи вугил абулеб гӀоло, херлъулев вугил амуха. Гьанже гӀалайгьиссалам авараг вокьизе кколелъул. ВокьичӀого бегьулищ авараг? Авараг вокьизе тӀадаб буго. Гьанже вокьизе кколев аварагасда, гӀалайгьиссаламасда, хъахӀаб рас бугонани, цо вокьизеги кка, хъахӀаб расги букӀа, хъахӀаб расал гӀемерлъарав чи, хъахӀаб рас бугев чи вокьулевги вукӀунге рекъолареб жо гьечӀищха? Гъолъ хъахӀаб рас букӀинчӀила, хна бахараб мехалъ гъолъ лъугӀун уна, цӀакъ дагьаб букӀанила хъахӀаб рас абулев вуго. 20-гӀаги хъахӀаб рас букӀинчӀилаха. حدثنا حميد بن مسعدة البصري حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن حميد عن أنس بن مالك قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ربعة. Гьев вукӀанилаха гьоркьохъеб лага-черхалъул чи. ليس بالطويل ولا بالقصير, я халатав, я къокъав вукӀинчӀила эв. حسن الجسم, лага-черх берцинав чи вукӀанила эв. Жинс куц бугев чиха, куц-рахъ бугев чи вукӀанила. وكان شعره, شعره-ги абула بفتح العين, ليس بجعد ولا سبط. Гьанже эсул рас букӀанилаха кӀурарабги гуреб, битӀарабги гуреб, أسمر اللون, أسمر اللون, кьер кӀуба вукӀанила эвха, цӀакъго гуребха. Гьанже гьеб цо кӀиабизе гьанив انفرد بها حميد عن أنس абулеб бугоха, أزهر اللون абун бугила цо-цо бакӀалда, асмаралъул бакӀалда. Гьетидагъ асмарги букӀинчӀила абуралъулха, أزهر اللون ила бугила. إذا مشى, вилълъанхъулеб мехалда эв, يتكفأ, вилълъанхъулаан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, къуваталда. Гьанже цо-цо чагӀаз хехамо, гӀедегӀун абулеб, къуваталда. وفي بعض النسخ إذا مشى يتوكأ абунги буго. ومعنى يتوكأ يعتمد على رجليه كاعتماده على العصا. Гьаб бухтул тӀаде хӀалги кьунха, гьагъадин вилълъанхъулел абулеб магӀна буго. يتوكأ абунанигиха. حدثنا محمد بن بشار يعني العبدي حدثنا محمد بن جعفر. جعفر منصرف буго. Лъан букӀинеха. جعفر. حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال, Абу ИсхӀакъица абуна: سمعت البراء بن عازب يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رجلا مربوعا. Гьоркьохъеб лага-черхалъул чи вукӀана. بعيد ما بين المنكبين, кӀиябго гъвежалда гьоркьоб бугеб манзил кӀудияв. عظيم الجمة إلى شحمة أذنيه. Жуммат кӀудияб букӀана эсул. Жуммат ккола рас. Гьанже жиб кӀиябго гъежалде щвараб. إلى شحمة أذنيه. Гьанже гӀенекке хъалъи баян кьезе ккола, кӀиябго гӀиналъул гьаб тамахаб гьан бугеб бакӀалде, гьаб тӀатӀиялде щвараб. Жуммат гьаб бакӀалда хӀалтӀизабун буго гьаниб щвараб рас абураб магӀналда. Амма гьелъул хӀакъикъияб магӀна гьаниб хъвалеб буго: والجمة ما سقط من شعر الرأس ووصل إلى المنكبين، وأما الوفرة فهي ما لم يصل إلى المنكبين، وأما اللمة فهي ما جاوز شحمة الأذن. Жумматалъул магӀна щиб абураб? Гъуждузе щвараб. Гьаниб щибха абулеб бугеб? إلى شحمة أذنيه, амма рекъолеб бугищ? Рекъолеб гьечӀо. لا يوافق ما تقدم، لأن الذي يبلغ شحمة الأذن يسمى وفرة. Гьаниб щолел расалда вафрат абула. Гьас жумматил абулеб бугоха. فلذا قيل لعل المراد بالجمة هنا الوفرة تجوزا. Мажазалда хӀалтӀизабун буго жуммат щиб магӀналда? Вафрат магӀналда. БичӀчӀанаха. عليه حلة حمراء, жиндаги бугев тӀад ретӀарав багӀараб кьералъул ретӀел, жиндие жаниса рахъги битӀанатги зигьаратги бугеб, багӀараб ретӀел ретӀарав. ما رأيت شيئا قط أحسن منه صلى الله عليه وسلم, дида бихьичӀила киданиги гьесдаса берцинаб щибго жо. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب قال: ما رأيت من ذي لمة في حلة حمراء أحسن من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ас абулеб буго, Бараъ ибн ГӀазибица, ما رأيت, дида вихьичӀила, من ذي لمة في حلة حمراء, багӀараб ретӀела тӀад ретӀарав, лимматалъул бетӀергьан. Лиммат абулеб жо ккола гьаниб, ما نزل عن شحمة الأذن ووصل إلى المنكبين. Гьедина расги бугеха. Гьанже гьаниб лъазе кколеб жо буго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул батӀи-батӀияб заманалда жаниб батӀи-батӀияб букӀанила рас, жумматги букӀанила, вафратги букӀанила, лимматги букӀанила. Гьанже гьаниб цебе абуна гьалъеда жуммат букӀанилан, гьанже лиммат букӀанила абулев вуго рас. Гьелъул магӀна щиб? БатӀи-батӀияб заманалда жанибха. Гьеб гъуждуде щвараб расалъул бетӀергьан вихьичӀила жинда абулев вугос, гьав Бараъ ибну ГӀазибица, في حلة حمراء, багӀараб ратӀлилъ, أحسن من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، له شعر يضرب منكبيه, гъосул букӀанила рас, يضرب алъул магӀна хъвазе бегьила, يصل, жиб щвараб кӀиябго гъежалде. بعيد ما بين المنكبين لم يكن بالقصير ولا بالطويل. КӀиябго гъежалда гьоркьоб бугеб манзил кӀудияв вукӀана гъовха, кӀигъуждулъа гӀебав абулеб магӀна ккола гьелъул. КӀигъуждулъа гӀебав. Берцинаб джинс курсищ гьеб кколеб, суругӀебищ кколеб? Мисалалъе, гьеб буго бихьинчиясул хӀакъикъияв къуват бугев чиясул сифат буго гьебха. Я халатав, я къокъавги вукӀинчӀил абулев вуго. حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا أبو نعيم، حدثنا المسعودي عن عثمان بن مسلم بن هرمز عن نافع بن جبير بن مطعم عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال، ГӀалица абулеб буго: لم يكن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بالطويل ولا بالقصير, я халатав, я къокъав вукӀинчӀилаха авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. شثن الكفين والقدمين, кӀиябго квер жаниб цӀурав вукӀана гъов. Къокъав гуриха, гьанцӀаб букӀана квераздаха. Цо тӀаде рукьбиги рарал гуриха. Гьанже кӀиябго хӀетӀеги, цо-цо чагӀазул букӀуна жиб-жиб щекӀ, гьанже жиб ракьа бихьулеб букӀуна. Гьанже, ممتلئيهما لحما من غير قصر ولا خشونة. Я къокълъи букӀинчӀила гьавал кверал рукьабазда жанибха ва хӀатӀазда жаниб, гьанже я хъачӀлъи букӀинчӀила. Гьанже гьанцӀаб бугеха, хӀалакълъи гьечӀев гъодинав вукӀанила. شثن الكفين абулеб буго. ضخم الرأس, бетӀер кӀудияв вукӀана, цӀакъго кӀудияв гуриха. Мисалалъе, цо чияс бихьизабулеб буго, цо чиясе къимат кьолаго гӀакълу, гьалейила габур, гьалейила бетӀер. Щиб гӀакълу гьелеб букӀин гьав жоял жаниб? Ай, генигӀанасеб жо бугила бетӀер. ГъудагӀана жал ругила беркӀал. Нилъеца балагь гӀодикь абулев чи, щиб гьав рухӀ чӀагалъиялда жанийила, щиб гӀакълу гьелеб букӀинеб? Инсанил амуйиж ватила Аллагьас ракьалда. Нилъер гъоб бихьуларищха? Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул бетӀер кӀудияб букӀана. Гьанже гъоб цо унти букӀуна, бихьулеб унти гъоб гуриха, кӀудияб бетӀерха. وعظم الرأس دليل على كمال القوى الدماغية абулеб буго. وهو آية النجابة. Гьаб бегӀерлъи цӀодорлъиялъе гӀаламат буго гьабха. БетӀер кӀодолъи. Цоги нухалда абулеб буго, бетӀер кӀудиябил амуха хъазан хьагӀанасе гуриха. Цо чагӀазул цо букӀуна, цо ошибка мекъи ккараб мехалда. ضخم الكراديس. Рукьбузул бутӀрул чӀахӀиял рукӀана гъосул. Мисалалъе, гьале гьаб бакӀал. Гурищха, накаби. ТӀавилул масруба. Масруба гъосул халатаб букӀана. Макрума. Ва къад туфтахӀу ра абулеб буго. Гьанже гьаб карандаса гӀодобе эхе цӀинвалде щвезегӀан бугеб рас. Лъалеб чӀегӀераб рас букӀана, гъосулха гьеб халатаб гьеб рас. Цо-цо чагӀазул букӀуна, нилъедаги халатула, цо-цоязул букӀунаро. ТӀавилул масруба букӀана гъо. Аш-шагӀру дакъикъ аллази кааннагьу къадибун минас-садри илас-сурра. ТӀил гӀадинабха, хьоп гӀадинаб, чӀегӀераб рас букӀана, карандаса бахъараб цӀиналде щвезегӀан. Иза маша такаффаа такаффуан. Цеве гьетӀун хӀалада, гьанже вилълъунаан, цо гӀакаги жоги букӀуна гъоб, гьанже хьварулев вугил абула. Гьанже татухун хӀалихъе гӀадин ходин гуреха, лъикӀа хӀалал гьетӀун, гьанже хӀатӀаде хӀалги кьунха, вилълъанхъулаан гъо, иза маша такаффаа такаффуан, кааннама янхӀатту мин сабабин, цо танки, жани ккараб бакӀалда жани рещтӀунев чи гӀадин. Миналъул магӀна фи буго. Гьаб бакӀалда, кааннама янхӀатту фи сабабин. Сабабалдасан гуреха, сабабалъулъе. Сабаб абулеб жо ккола ман хӀадара минал ард. Ракьалъул гьанже жани ккараб бакӀ. Жани ккараб бакӀалде спускалъ унев чи кин вукӀунев? Гьагъадинха. ХӀатӀаде хӀал ккола гури, кколарищ? Гьагъадин вилълъунаан гъов, вилълъанхъулеб мехалда. БатӀаго гӀодов тӀаса вокьи вилълъунев гуригиха гьадингоги. Лам ара къаблагьу ва ла багӀдагьу мислагьу абулев вуго ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀангьу, жиндайилаха гьесде щвезегӀанги, гьесдаса хадуги гьесда релълъарав чи вихьичӀила. Мисалалъе, авалаха дида цо чияс релълъун вихьула гурищха? Балагьила цо чияс релълъарав чи вугилан нилъеца абуларищ? Жив-жив чи релълъинавула гьавуларищха? Я гьесда цеве, я гьесда хадубха жинда гьесда релълъарав чи вихьичӀила. حدثنا سفيان بن وكيع، حدثنا أبي، абулеб буго, عن المسعودي بهذا الإسناد نحوه, алдаго релълъараб магӀнагьуялъул магӀналда, гьабго лафз гуриха, гьабго магӀналда бугеб хӀадис бицанил абулеб буго. Толищани?